الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد تيامك الله سبحانه وتعالى ndikum funila zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam akubanja kwake maswahaba ake ndi onse amene akusatira ziphunzitso za mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam kufikira tsiku la kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akati kumanise ndi mtumiki wathu wokondedwa Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Olemekezeka kama Allah subhanahu wa ta'ala kugambira kwathu kwa lero tikhala tikuunikirana nkhani yokhuzana ndi kupanga control lilime lako munthu. Chifuka kawiri mavuto amene munthu amapezeka kuti wagweramo chimachitisa ndi lilime so limakhala kuti ndi chida chimene chimatha kumpangitsa munthu lero lino kupezeka mmavuto, kumpangitsa munthu kudana ndi wokondedwa wake, kumpangitsa munthu kudula ubale lilime limenelo. Ndiye mtumiki wathu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam anatichenjeza nkhani yokhuzana ndi lilime, kupanga magwirisidwe ntchito abwino alilime lathu. Tilmubuku lomwe lotchedwa mishkatul maswabihi mmene tikukambirana nkhani yokhuzana ndi hifdhul lisani, kusunga lilimelo, osalankhula lilime, osagwiritsa ntchito lilime munjira zolakwika. Pa hadithi imene ni namba 24 hadithi imeneyi adayilandira ndi Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imene ndi hadith 24 mu topic imene ndi babu hifdhil lisani wal ghiba washatmi. Topic imene shekhe akufotokoza mmene muzokhuzana ndi kupanga control lilime komanso kuziteteza kuchokera kumiseche ndi kutukwana kuyankhula mawu osalongosoka munthu msilamu. Ndi hadithi imeneyi ndi 24 kutengera ndi topic imeneyi. Hadithi imeneyi adayilandira ndi sahabiyul jalili, sahaba olemekezeka pamaso pa mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Allah subhanahu wa ta'ala sangalale naye. Allah subhanahu wa ta'ala akati kumanise naye sahaba ameneyi. Allah subhanahu wa ta'ala aike chikondi cha sahaba ameneyi mitima mwathu. Allah subhanahu wa ta'ala aizaze mitima yathu kukhala mitima yokonda maswahaba kumaso mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Iya anaenda kuti qala Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam, adayankhula mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam, innal abda nditunditu kapolo la yaqulu amakala akuyankhula alkalmata mau. Innal abda la yaqulu alkalmata nditunditu kapolo ama yankhula mau la yaquluha illa liyudhhika bihi an-nasa, kuma mau wasa kuyankhula kuti no apindulire anthu. Ama yankhula mau kuma mauwo cholinga chake sikuti kufuna kuwapindulitsa anthu koma kufuna kuti anthu aseke. Munthu amafasa kumayankhula zichewa zo cholinga chake kufuna kuwaseketsa anthu. Yahwi biha abada ma baina as-samai wal ardi, akuti mau ameneyo amene atha kukampangisa iyeyo kukagwa kuchigwa cha jahannam distance imene ndi yaitali ngati kuchoka pa ziko lapansi kupita kumwamba. Mau amozi amene munthu amayankhula chifukwa chofuna kuti anthu aseke, kuyankhula zichewa zopanda pake mbwerera chifukwa chofuna kusekesa anthu. Akuna kuti mau amenewo siku la kiyama munthu ameneyu azikampangisa kunena kuti no aponyeredwe kuchigwa cha moto, distance yake kutalika kwake kwa zenje limene azikaponyedwalo ma baina samai wal ardi, ngati kuchoka kumwamba kufika pa ziko lapansi. Wa innahu, ndiye mtumiki sallallahu alayhi wasallam akuchita emphasis kusimikiza kunena kuti liyazilla al lisanihi, nditunditu iyeyo kutelera kumene lilime lake limaterera kupezeka kuti wayankhula mawu amene ndi osayenera, wayankhula mawu amene amadzetsa mkwiyo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wayankhula mawu amene amabweretsa udani pakati pa anthu. Ashadda, kutelera kumene ndi kwakukulu komanso kopsa kwambiri.